Pal ka nap mai, Christian Education Ministry man ka Khrista pha chi pam ba salam hada, kadun ye kam balai World Sunday School Day tham ba salam tanu nyi ba. Haba macham i shau shini tha shi, ha shi de Sunday School class te ya ai, na ta yok panang ga shau, Christian Education Ministry hu mai video tha, hada shau kashu tha upload, YouTube channel ka upload ngai shing ga shau, nyui ba tha ha shi de ga haba hu ai shai, hamai ministry ka shak shi ngai shi, long i mong mai ba tanu nyi ba. Na to i ngui ka ni te ko haba ka ing shak shi ma shai khum ba ba tanu nyi ba. Shina ba chini hayawa ka lang sha kai ngai shi chau Sunday school mi kai ha shi de shi ngai shi long i shung nyi ang haba chung mani han dai hu ni ke. Why is Sunday school important, especially for the kids? Sunday school she macham en chang ka chin chi ngai shi cha ngai. Muang shong ang mu bu ya hai da ba Sunday school nyi ba. Hada shau haba hu mai ha shi tha long i leng lei bo nyi ba. Chene atui tha yo shini tha shi shau Sunday school class te ya hai nyi ba. Shang i ba gai haba shau chin pung shi ngai shi tau cha hu ngai shi chau chin ba gai nyi ngai yu ba ministry hu nyi ke. Shi chau hi bang long shi shi ka chini shau hung shang i shau Sunday school malai pang ba, mache pang ba haba ne nyi ngi nyu nyi ba. Hanang ka shina ba chini shau mani haba Sunday school chung ka gai sha. Shong ba ga Sunday school haba ya Robert Raikes sha i ba, England ai Gloucester sha i ba shing halai ba shina khaki chong bang ba nyi ke. Ba ba yo haba ya ministry li shin gai. Shi chau chumai ka ma kai industry lai, hada shau factory lai, ha shi tha tau duk ba tha, ba ba i di ke school na da yok ba tha. Hada shau tau ba nang ba tha school na da yok ki nyu ba ha shi tha long i nyu di ke. Hanang ga hagai ba ha shi tha ka gai da ba long i mong ka teng ngai. Hagai na gai. Chupung shi ngai shau lam kuk pai nyu ngai ba ki, nyu ba gan ba huk pai shu ngai ba ki. Chupung ka ba nyu ba gan ba ni shu chima. Chupung shau long ai, manungun na nying na mani. Nok nyi ka magai nyu ai da hen, society ka magai nyu ai da hen, haba na nying na mani long chima society mang ta ki she. Ha, mai shi ba bai shau study ga ya te hi dang da ba. Hawa ha shi tha shi ngai shi platform kuk ba nyu ngai ba ki, shing kuk ba nyu ngai ba ki she chong pang ba nyi bai. Hada shau ba bai 17, 18 century ka shau ba bai haba chong pang ba nyi ke. 1780 ka chini majam ngai shau chang ka ba bai haba chong pang ba chini i nyi ke. Hada shau 1785, 1803 ka majam ngai shau chang ka Sunday School Society, Sunday School Union che chong pang ai ta i ba chini i nyi ke. Hada shau haba lai lamin ka shau chin chini ta shi Sunday School ka tong nyi kam ba lai ya ba chini haba i nyi ke. Hanang ga hi bang long shi shang ka mi i ya panang ga Shimon, chene atui leo, chene mui tui leo, Sunday school nyu ngai ba ki, Shimon te ite ba ya yo shu na mo. Hada shau, hana ya shau Sunday school long i shung nyu ki, she te ite ba ya shu na mo. Shi shau, shini ta shi chene atui te ga shu shing ga. Sunday school anga ya nyi ke, shi shau nam chai ya ba ha i nyi ke. Mi ga she Sunday school curriculum long i mai ba mai ba nyu nyi ke. Chene lambung yo long i mai ba curriculum shu nyi ke. Shi shau majam atui le le ga hen chang ka halai ha shi te shi ngai shi classroom mai ba ni shu. Na shi class han dai ba ni shu. Teacher chang shi ni shu. Hada shau, teacher te ga linuk ba chang shi ni nyu. She ha kai ba problem te chene atui te ga chini i nyi ke. Shi shau majam mai shi le shau chang ka Sunday school haba yo. Haba ni nyu chima ha shi te nok nyu ka magai nyu da chang haba ni nyu ngi long ha. Mi yang i ba ga Robert Raikes si ha mangkhang i ba ga yo. Chene ha shi te society ka magai nyu da yan haba ni nyu ngi majam long chang society mang da yan. Nigan ba ha te long i ngam ka. Ka lang sha ni nying ba, nan dai no ba, ngun na nan ba. Ha shi te long i ngam ka. Hada shau shinyak te long i lei ka yo. Anang ka Sunday school haba i long i shung i. Ha yo school leo teach ga nyi ba, ha jong ba she te ba, ka lang sha lai hing ka pan da ba. Ka lang sha nyu bu hu mai chupung, yang nyu chupung ai yang nyu shi mai shau bu nyi ke. Anang ka Sunday school haba i long i shung nyu ministry nyi ba. Anang ka chin pung i mi hi kai Sunday school important ang, ha shi te shi ngai shi mi kai shung nyi ang she haba kai mani gai sha. Sunday school i tai bu hu mai ha shi te i lai hing ka thum shu an man nyi ke. Hada shau lai hing chum shi ngai shi mi shung nyi ang haba nying nyi ke. Hada shau lai hing ma kai no tai haba man nyi ke. Shong bu ba ka chin pung i haba na pe dak sha. Nyi ba ba ka majam ngai shau an chang ka shau Sunday school tai bu hu mai shau Kahwang nyingba nanglak tha longi gam nyike. Hada shu Kahwang nyingba nanglak tha ling nyike. Develops a community of believers. Kahwang ka hung lamba nanglak tha longi ling nyike shi i nyike. School tha lai majang mai shuan shang ka mi kai classroom method chungpung i nong dai nya. Shing hu kai pai ye mi kai chungpung i haba class ya nya. Sham sham mai ta ye tuition chu kai chungpung i class ni ya nyu. Shi cho chungpung i class haba ye pau pai hen wong bong school lai, hada sho shing hu kai u da ba haba class ya wong bong shi chungpung i haba ya nyike. Haba kai Sunday school lo haba kai ya nyike. Classroom method use ngai nyike. Mi kai shi i cha. Majan chungpung shing hu kai pai u wan shang ka chungpung hukiak shau ta yan man nyike. Hada sho hukiak pam ba hu ta yan man nyike, ya. Hada sho hampung a kung huk a, shinyak huk a, ya. Gai ba shinyak tha a, gai ba nanglak tha a, shi chungpung i haba nying nyike. Hada sho haba hu mai chungpung mong cham shi nyu nyike. Shang i ba gai Sunday school tai bu hu mai Kahwang ka hung lamba, Kahwang nyingba, lai hung nyingba, hada sho Kahwang ka khum ba nanglak tha longi gam nyike. Majam hashi tha, Kahwang ka nyingba hashi tha longi nyu han chang ka. Hada sho chenai atui ka chenai nok nyu ka Kahwang nyingba hashi tha longi majam nyu han chang ka. Chungpung Kahwang nying shi majam longan hai ba ka atui shi ngai shio, nok nyu shi ngai shio, shat ba mai bu gai ka han. Hada sho citizen mai ba, nanglak mai bu tha gai ka han. Haba hu mai chenai nok nyu sho nyai nya shi hu ngai mo da hin nyike. Ali ba ba ka majam mai shuan shang ka Sunday school haba i lang ha shai li hai nying shi i nyike. Shini a, hashi tha shi ngai shi shi te nung ok bu chom chini. Hashi man ba tha thai ye, lai hung sha nying cha dai ba gai. Lai hung ai ba pu sha hana ya ai cha dai ba kushu lok ta ba yan ba ka te nung ok bu chom. Shi cho, haba hu mai impact long ba nyu nyu nyike chungpung ai yang nyu ka. Sunday school teacher i, Kahwang sha huk nyu duk pa, lai hung ka bu, Kahwang sha huk nyu duk pa, haba ang shan ngai nyu. Haba hu mai chu mai mong sha ka te ngai haba thong ba nyu nyike. Hada sho, Kahwang nying shi chungpung long han khe nyike. Hayo hiba khan ai ka chungpung long ya ke, kadong nyu ka chungpung nyu wai tai shing ka ka phu hana namai ba pong hana ya, namai ba lam ko lo ta nyu chom. Ha chong pa majority long shi shing, haba Sunday school lai, Kahwang sha nyu pa, hada sho kushu lok pa, pihi tha ka thum shu han nyu pa gan ba, makai gan pang shi nyu han, makai sho kan hung shi nyu han, haba nyu pa gan ba, haba ma sho mun na pi nyu. Shi i ta shi, ngai tang kong, Sunday school hiba ka hampung ka, Sunday school teacher i nyu pa sha tha, shi i ta shi hampung i, mong sha ka tai shi nyu bu chom. Haba hu mai, ngalai yang nyu, haba hu mai, Sunday school ka nyu bu hu mai, shi mai sho pok pa. Ya, control ga yok pa gu nyike. Haba ka yang shini, hashi nga ba ka shi cho chungpung ka shini, Sunday school class ka manang idik pa shang ka haba ya. Phai le, ngui kan ga pung tha ka, ngui kan hibak ka, chungpung ka haba pachak mai pachak ka. Hada sho haba hu mai, chenai atui, chenai nok nyu mui tai kan haba hashi thui. Anang ka shini chen pung ya, Sunday school ka mong shu an long pa shung ni nyike. Anang ka shang i bu point ali. Chen pung in da pe dak sha. Shong bu ka chungpung i lai hung sha tha, chungpung i thum shu an man nyike. Lai hung ka thum shu an man nyike. Hada sho lai hung chungpung shi ngai shi majik shung nying ang haba chungpung i nying nyike. Lai hung makai no ta yan haba nying nyike. Hada sho Sunday school hu mai sho hung lam ba nanglak tha lam nyike. Ya, hada sho Sunday school hu mai shai li, lang ha shai li hai nyike. Shai li hai bi shang hai da shang ko kan ngai. Shi shini hai ba haba ya, gang pung ko kha phai ka gam nung ok, gang pung haba an phai ka gam nung ok, gang pung penyi ba an phai ka gam nung ok. Ha chong ba haba shai li, shini hai da ba haba ko kan nung, makai ha chong. Anang ka shini chen pung ka shai li mai ba hai an pa long shu nyu nyike. Anang ka chenai atui tha yo long i mong shu an nyike. Haba hashi tha lung han na shini nyike. Nganyi ba ma bu tha, shini chen pung i lung chen ba nganyi ma bu mai ba gam ka. Shang ba kadong nyu ka gai shu che. Kahwang nying ba shinyak tha long i ni shi. Hashi tha Kahwang ni nying ba long i nyike. Shung nyu gai shi cho shang ba pandemic situation nyu gai mo. Phup shamau na ta yok ba, Sunday school na ta yok ba tha nyike. Ya. Anang ka, haka yang tai chima kadong nyu, haka yang tai chima, nganyi ba kadong nyu ki. Hashi tha Kahwang ni nying ba long i gam kan ki. Joshua lai hibak phai ka, tan sha tha Kahwang ni nying ba tan sha tha gam ba gai yo. Chenai society ko uba nying hakai ba gam ko nung ok bu chom. Anang ka shini, chen pung i haba shai li mai ba hai an ba long i shung nyu nyike. Anang ka chenai atui tha yo. Hashi tha shin, hashi tha. Mi ya ya Sunday school la hashi tha mun na pihi tha ya nyike. Christian education shi ba, haba ye Sunday school, child ministry mun nai bi. Shi jo haba ye bihe de shi ngai sho, men's Sunday school, women's Sunday school, youth Sunday school, children's Sunday school chen i class ya ba ni ke. Hana ga chin pung i ha the, mai shi de i dang de ba. Bihe de shi ngai shi ni ya ba la mo ha shi de shi ngai shi. Sunday school haba ye long e shung ni ki. Ha de shi chin i haba ki invest ngai han ki. Sunday school teachers to go len nok chu shi ki. Lump sum mun ngai. Ngai sho, ing part time gai mun ngai sho, full time Sunday school, theological graduates, Sunday school teachers tu ano long e shung ni ki ma shang ba ka ni ka. Ha de sho chin e, phai na de theological graduates sa long e ni ki, chin pung i no de yo kan. Hana ga chin pung i ha the kai ba, phai na de graduate gai de de ba. Yo. E nyu ba the. Kamai ba atui, lupu pastoral ministry ka ni ya, la mo Sunday school teacher ka dang full time ministry she. Macham chin pung i install gai kon shang ka, use gai kon shang ka, no de kon shang ka. Ha shi de shi ngai shi, hai moi de shi ngai shi, phai na de shi ngai shi, long e shat bu mai bu ki. Hana ga Sunday school ministry ka chin pung i long e mong shu an pa long e shung ni ke. Hana ga shin, shina, World Sunday School Day man ka ngai chin pung ka thu ka bia. Chin atui thu yo, Sunday school lap chai ni ya sha. Mi ka shi ja shang, shang ba chin e nok ni, shang ba chin e atui. Haba ye, shang ba ha shi thu. Class A, B ka nyu ba ha shi thu. Class 1, 2, 3 ka nyu ba ha shi thu i mu gan ki ya. Aja shin i chu pung nang nang chin ba, ngan yi ba, chin e society ma kai chong ka. Pai da bi hi ba ka, chin pung ka, ka lang sha nu nyu lang mi ya. Shin i chin pung ma wa la ban ka nyu a shi ba. Aja ba Sunday school ka, na chin nyu i ba te bi hi te, ma ni dang kung ka lang sha nyu duk pa nang ka shin i. Ba society mai shi nyu nyu ba, shin i ba bi hi te sho, mai ba wa la ban ka nyu ba. A de sho chin pung i, chin pung a nying duk, man duk ba, ta ni gan ka nyu nyu ba. A de sho, chin e society ko, pho mo mo shang a, long ing backward sho i nung no. Nying ba, man ba, a de sho, lai lam ki kon yang ba lam ko, long ing shi hung e lo da ba, cha thuk nyu ba, chin pung. A de sho chin e, phai na thu o, long ing nying duk man duk ba thuk nyu ba. Hana ga, shin i, chin pung i haba ha shi thu nan ngok chima. Ngan yi ba chin e nok ni haba ya, mi phai na tha e chong ka. Hana ga, shin i haba World Sunday School man ka, Christian Education Ministry, LDBC hu mai chin ka mung nang thung bia. Chin ba ka mung nang thung bia shong. Shung ni ga shin ni ba thu bi hi thu ka thung bia. Shang ba ha shi thu nang shang. Macham shang ba ha shi thu chin pung i lengan shang ka. Chin pung i tai ba mukhung gap chan, ngoi kan ni thu shi ngai shi chin e nok ni ma ka nyu dai han, shin i long i lama lama cha re lang mo. Haba ha shi thu nang ngok chima. Chin ni tai ba mukhung gap chan thu ma nang ngun chi kan. Hana ga shin i ba haba ha shi thu nang sha. Ha de sho, ngan ni ba mukhung gap chan o chi hu sha. Ka yang sha chin pung ka nyu sha, Sunday school ka chin pung i invest kai sha. Mong shu sha. Nya nya upgrade ngai nang khe sha. Mi im ga ya tai nya haba cham ngai nang khe sha. Ha de sho atui level ko chin pung i mashik tha shi te go khan. Mi ka na te go lang mo sho. Shin i te ga nyu bu ma sho. Step huk tang kong. Nya nya chin pung i te go khala haba phe sha. Haba sho shin ya kha ki mun na te go khan. Chin ka mai mong cham te ba ma cham te kan chang hai ba ka te go khan. Hana ga chin pung i. Nya nya ha shi thu shi ngai shi. Pho pai sha sha. Ha de sho ha shi thu shi ngai shi la pan mai ba lung nang khe sha o she. Haba, shok lo ba, sha ho mai chin ka mung nang thung ni ba ka ngi chin ba mu hi man.